Паттӑрлӑх, юрату, ҫӗнтерӳ ҫинчен юрӑ урлӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Валентина Кокотанова республика чысне «Салтак конверчӗ» фестиваль-конкурсра хӳтӗлеме хатӗрленет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Ставрополь хулинче иртӗ. Унта Раҫҫейри тата Беларуҫри артистсем хутшӑнӗҫ. Юрлама юратаканпа Юлия Адюкова репортер тӗл пулчӗ. Валентина Кокотанова ултӑ ҫултанах юрлама кӑмӑллать. Ҫак туртӑм унӑн чунӗнче вырӑн тупни ӑна Чулхула облаҫӗнчен Чӑваш Ене илсе ҫитернӗ. Иккӗмӗш курс студентки хӑйӗн ӑсталӑхне вун-вун сцена ҫинче кӑтартма ӗлкӗрнӗ. Маттур пике ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи конкурс-фестивальсенчен пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ҫавӑнпа та Валентинӑна пултарулӑх тӗнчинчи ҫутӑ ҫӑлтӑрпа танлаштарни те ахаль сӑмах мар. Ҫитес уйӑхра ҫамрӑк артист «Салтак конверчӗ» фестивалӗн финалне хутшӑнӗ. Унти сцена ҫине тухма вӑл пӗлтӗрех ӗмӗтленнӗ. Кӑҫал тинех шаннӑ ӗмӗчӗ хӑйӗн мехелне тупнӑ. Я понимаю, что на мне лежит большая ответственность. Ман ҫинче питӗ пысӑк яваплӑх пулнине ӑнланатӑп. Паллах, хумхантарать. Эпӗ артист пулнӑран сцена ҫине тухнӑ чухне яланах ҫӑмӑл пӑлхану туятӑп. Хамӑн шухӑшсене, туйӑмсене куракансем патне тӗрӗс ҫитерес тесе сӑнар тӗнчине туллин кӗме тӑрӑшатӑп. Фестивальте пике Людмила Татьяничева сӑмахӗсемпе Михаил Чистов кӗвӗленӗ юрра шӑрантарӗ. «Салтак конверчӗ» фестивальте пӗлтӗр Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗ Максим Попов гран-прие тивӗҫнӗччӗ. 2020 ҫулта та ҫӗнтерӳ пирӗн енчех пулнӑ. Ун чухне сумлӑ наградӑна Чӑваш патшалӑх академи симфонин капеллин хорӗн артисчӗ Андрей Макаров ҫӗнсе илнӗччӗ. Кӑҫал та юрӑҫсен пултарулӑхне паллӑ артистсем хак парӗҫ. Ҫак шутра Олег Газманов, Лариса Долина, Денис Майданов тата ыттисем те. Фестиваль-конкурс ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.